garejoan, pangkat, gabe na niulamu, sinur na pinahanmu, dia so sude ninna. Hea songon i? Ndang hea kan? Tu hami gabe do mandok molo adong di ho dua, lehon tu donganmu sada. Adong do di ho tong. Alai ingot mangadomi di ho, deba bagian ni angka donganmu do i, tarlumobi angka na mangkaporluhon, angka pasupasu. Molo dilehon mansai suksuk di ho, hamoraon, hagabeon, hasangapon, arta na godang. Ingot hamu ma amang inang, sai dipaingot Tuhan i do hita. Saluhutna i baen sangap di Ibana, las ni roha do di angka dongan, hupasupasu ho, asa gabe, Aku memberkati kamu supaya engkau menjadi berkat. Didok do tu si Abraham, pinomparmu ingkon songon godang ni bintang di langit, songon godang ni pasir di laut. Alai ingot, Aku memberkati engkau supaya engkau menjadi berkat. Lapatanna amang inang, molo nunga tarpasupasu ngolu on, berarti ahu pe ingkon do gabe pasupasu. Gogongku hupangke ma mangula na denggan, jala gogongku pe pasangaphon Debata. Artangku adong, hupangke ma i di ahu, hupangke ma i nang mangurupi angka dongan. Songon i dohot mangurupi huria on. Amin. Ndang boi lupahononta i huria. Molo tung pe nunga sonang-sonang hita nuaeng ala godang berkat, Tuhan mengingat di hambirangmu, siamunmu, adong dope angka na mengharapkan pertolonganmu. Lehon ma intap ni na boi. Molo ndang boi hepengmu, adong do gogo, topot ibana asa margogo angka na gale. Asa terhibur angka na marsakit. Asa dapotan gogo nasida angka na di bagasan pandelean. Tuhan tidak hanya mengatakan berbagi berkat dalam bentuk uang atau materi, tapi dengan memberikan tenaga kita untuk bisa dirasakan orang lain. Mangapuli, mandulo na marsahit, menguatkan, itu adalah berkat yang tidak bisa dinilai dengan uang. Alani i di hamu angka amang inang, di partingkian on, dipaingot turpuk on hita, asa tapangke ma gogonta i, sude na adong pasupasu i di hita, pasangaphon Debata dohot paradehon i bahen kemajuan ni hurianta. Las do rohanta di tingki on. Nunga 25 taon huria on, HKBP Sihaporas on. Jala hamauliatehononta do sude denggan basa ni Debata. Nunga sahat tu huria on. Nunga sahat tu sude angka ruas. Hadiah terindah sian hita tu Debata, aha do na naeng lehononta? Molo adong na marulang tahun, sai dipersiapkan do hadiah ate, apalagi molo adong undangan. Aha do na tapersiapkan bahen peleanta tu Debata? Dihirim Tuhan i do, asa lam holong rohanta tu Ibana. Jangan hanya mengatakan, "Aku mengasihimu, Tuhan," alai ndang tarida di pambahenan. Ndang olo mangalehon tingki marsaor Debata, ndang olo martangiang, ndang olo mamuji Debata. Alai molo marulang tahun nuaeng huria on, hadiah terindah bagi Tuhan dari kita adalah mari semakin kita mengasihi Tuhan dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, dengan segenap kekuatan kita. Berikan yang terbaik kepada-Nya. I ma hadiah terindah tu Debata, silehonlehonta. Jadikan hatimu menjadi tempat berdiamnya Roh Tuhan. Jadikan pikiranmu menjadi sumber daripada sesuatu yang benar-benar membahagiakan, membuat orang lain sukacita. Marpingkir, mamingkiri angka na denggan. Marpingkir, boha asa boi lam tu denggan na ngolungku, ngolu ni donganku, ngolu ni huriangku. Jala hadiah terindah tu Debata sadari on i ma, ingkon hita masihaholongan, hita sama hita. Di hamu angka amang inang, adong dison angka na marmusu nuaeng? Adong dison na so mardongan ninna ate? Maksudna disi ndang denggan hubunganna dohot angka donganna. Sude do mardenggan-denggan. Ai olo do rap hundul, alai ndang olo dais ate. Manang na olo masiberengan. Boasa? Hansit dope rohangku mamereng i, ninna. Nang pe rapatna sira hundul, alai molo do mansai dijaga gabe tegang songon on ate, hana patung.